Vâng, em biết tôi phải cái sao không? Black Haze khopjak थानाय 19 तारिख सिनि महाराजा बिक्रम किशोर मानिकनि आसाइमानि सालो सिनि ताखुक जयेंद्र देवर्मा सिनि बुrakha गामि अंडर mandai constituency subzunal के dakdutwisani sak sori blaike hamyangma bai o sungsano yakare bini bihik busa khorok fino yakare botini pujalangkha sak sori hamyani bagai haipano sung bini ajagao to sung kunu khlaimanliya bini langmanda to sung tai kathang tuimania kenpano tinini siklaro YTF ni team bungi sungoro kha khamani kha dumani tai as a warrior sungai je sini bisingti je chuktui sung joto tini mandai YTF ni team haye borok ni oje tough tai hard time o sung borok ni logi basanai borok ni logi o sung tongoi borok ni apod report abo sini bo apod report borok ni dukhu kosto abo sini bo dukhu kosto nei sung basa sinai hinei tini joto YTF mandai ni team rok phayoro manjaka ani gana wo tongo YTF district ni vice president khorokni sini takuk sopon tai sini ata onil tai YTF mandai block ni vice president tongo sini takuk birmohon sini takuk lar bahadur haike vice president sini takuk prosanjit rupini haike sini takuk asis devorma bobo haino hai YTF mandai ni vice president sung o jaga joto ese YTF team ngai tai joto oro phainei ro sung kha tongthogyani bisingti sung tini oro borokno mairum bosta kaisa chuba nani bagi phaikya tai mairum bosta thaisa chuba mani bisingti kisa misa sung je chukti collection khaye sung abo borno yafar nai aboni bagino ang taibo joto lukurok khaganang lukurok o paragana gini tongnai mandai constituency o tongnai tai sini dakdutwisa subzunal ebo mandai subzunal o je tongui tongnai khaganang lukurok nang koinani musungo obo hai borok ni ekdom crisis time o borok ni dukhu kosto time o jotono palbaksaka basawi khana borok ni samung khaijaknai tongo aboni bagi je mansak norok phai bwskango chuba khai blaikhai hamnai borok ni o time o abon bagi omsuk sawino joto sini media team rok no hambai bo para ebang eko bo bisini andaro klaikha para hangka bo burakha bisini andaro bongni subzunal hangka dakdutwisa constituency